Мұқағали Мақатаев. Мұқтымын ғой дегенмен. Мұқтымын ғой дегенмен, қорғасындай бір салмақ. Кетер емес денемнен, басады кеп төбемнен. Қош айтысып өлеймен, терезеге төнемде. Алатауды көреммен. Басы қарға бөленген, бауыры көкке кенелген. Алатауды көреммен. Қорғасындай бір салмақ, арылмайды денемнен. Мұқтымын ғой тегінде, қорқытарың өлімге, оранарым кебінбе, түкірдім мен оларға. Ей, жүрегім жеңілме, ана тұрған көгінде, жұлдызың бар сенімде. Басын иген өлімге, түкірдім мен өмірге. Ей, жүрегім жеңілме, ей, жүрегім жеңілме. Мен несіне жерінем, қорқатыным өлімбе, қорқпай-ақ берілем. Өкінішті, амал не? Өлмейтінде келібем. Мына жарық дүнием, бірге туған менімен, бірге өледі менімен.